Bia kɛ mal. Nuääri tin bööth, kiɛ tin kua̱r kɔn tin ruac kɛ Nuääri. Kɛ ti kɔn kɛ bööth, bööth tɔ ka̱rɛ idan. Ti kɔn kɛ ni ti cuŋ nhiamdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Ɛŋu mi lo̱k kɛn mɔ kä Nuääri tin bööth kɛn kɛ? Mi ci kɛn a cuŋ kɛɛl ɔ kɛ nɛɛkiɛn kiɛ ni tin kɔn tin te kɛɛl kɛ kɛ. Nuääri tin bööth kɛ, ɛŋu mi ci kɛn kua̱rkiɛn a woc kɛ jɛ mɔ? A cäŋ la raan mi jiäk cɛ ja go̱r ni ɣöö bɛ ram mɔ bɛ jɛ woc kiɛ bɛ jɛ jiök ni ɣöö mi lät mɔ duer. Ɛ mɛ nhiam, duɔ̱ɔ̱pidan ɛn ci kua̱r Nuääri, ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ, kɛ Nuääri. Lan a guic ɛn ɣöö mi cɛ kuäär cɛ jek kiɛ cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi cɛ jek. Ɛnɔ. La guic ɛn ɣöö ba kuän ɛmɔ ba jɛ woc thokdɛ. So cɛ bi go̱r ni ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ luäk. So bɛ guic ni duɔ̱ɔ̱pdan derɛ wee wä nhiam kɛ jɛ la jɛn. Kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ yio̱w derɛ kɛ jek kɛ jɛ kiɛ kuak. Ɛnɔ. La raan ɛ ŋɛ̈th power ni ɣöö mi cɛ power cɛ jek. Ɛnɔ, bɛ go̱r ni ɣöö bɛ ria̱ŋ. Mi ci raan cɛ ca jɛ kuany la kuäär kɛ gua̱th yan ka̱n kuany la kuäär ɛn ram mɔ, la diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nhɔk. Bɛ ti gɔw bɛ kɛ la̱t, ti nyoth ɛ ɣöö jɛn dɛr Nuäär dɛr kɛ lät kɛ jɛ. Kɛ kɔr ɛ yɔ, bɛ personal interest, bɛ kɔ la̱th nhiam, la ti nhɔk lɔcdɛ, ci tin kɔn in go̱r kɛ community. So bɛ go̱r ni ɣöö bɛ ria̱ŋ. Bɛ kuak tin kɔn tin la kuak wec, ɛnɔ, bɛ kɛ cam. Jɛn tekɛ ɣöö tɛmɛ mi tëë ram mi la kuäär, cɛ Nuäär cɛ bi support, but bi nɛn ɣöö jɛn kuänɛ kɛ mɛn tɔ ŋuan kɛ ɣöö nyoth jɛn ɣöö jɛn cɛ tekɛ ŋu, cɛ tekɛ kuak, kiɛ cɛ ria̱ŋ. Bɛ ria̱ŋ lɛ bɛ jɛ nyuth kɛ kuën mɛn tɔ ŋuan, nɔmɔni, kɛl, mi jak, kua̱r Nuääri kɛ ɣöö cikɛ Nuääri cikɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl, kɛ kɛ. A jɛn mi la yɛn Nuäär nɛɛn tämɛ, ɛnɔ, bɛ jɛn ɛ kuäär bi nɛy ti ŋuan bikɛ cuc kɔrɛ. A cäŋ ɛ kuän thilɛ mi jiäk ɛ thi̱n cɛ na cɛ kɛ support kä jɛn ɔ jɛ ramdan guic kɛn waŋdɛ. So nɔmɔ kɛl kä Nuääri, tin bööth, ti lo̱k ɣöö dee Nuäär dee kɛ wee wä nhiam. So min nhiam ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi tëëkɛ kuäär Nuääri mi lo̱k ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ support kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn, go̱o̱r ni ria̱ŋ kiɛ go̱o̱r ni bɛ tekɛ lua̱ŋ. La guic ɛn ɣöö lua̱ŋ mɔ mi wa woc kä jɛ kiɛ cɛ rɔɔdɛ associate kɛ na bi ria̱ŋ mɔ bɛ bath kiɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈. So dɔ̱ŋ mi yio̱w mi dɔ̱ŋ ti yio̱w thi̱n kiɛ mi dee da̱a̱k cɛ jɛ cɛ bi go̱r ni ɣöö ba jɛ da̱a̱k. So mi wëë rɔɔdɛ jakä ɣöö ba ram mi la ruac kɛ na tëëkɛ liŋ kɛ na bi nyiŋ ti ŋuan bikɛ wä jɔ̱ɔ̱r. So nɔmɔ cɛ bi nhɔk. Ɛnɔ, ɛ jɛn. So nɛmɛ ɛ kɛl mi yɛr, kua̱r Nuääri kɛ ɣöö ci kɛn bi communicate kɛ ni tin kɔn in bo̱o̱th kɛn kɛ. Mɔnɔ diɛn, ɛn kua̱r Nuääri in kɔn tin bo̱o̱th kɛ Nuääri, min duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn cuŋ kɛ Nuääri kɛ jɛ. Kɛn lɛ kɛn tekɛ advisor ti te raar kiɛ ti te outside of their community. Ɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ influence ni ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ bi tekɛ run ŋuan run dhieec bi te kuäär kä kɛ kɔr yɔ ba ji̱ woc. So ji̱n cu läth kä community. Ɛn mi ci ben go̱r ni ɣöö ji̱n bi rɔɔdu moc bi rɔ jɔ̱mä kä kɛ ɣöö run mi ca ji̱ woc run. Ɛnɔ bi cu tekɛ mi duɔth kä ji̱. A jɛ la tekɛ ni ŋuan tɛm mi kuäär ci nɛn bɛ lɛt kɛ duël ŋuan lɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th bɛ kuɛn. Ɛnɔ, ba yɔ cäŋ wa cɛ mi jiäk cɛ jɛ la̱t. La nɔ ɛn liep ɛ gua̱a̱dun. So nɔmɔ derɛ kul tëëdi ɛ cɛ Nuääri, cakɛ lo̱k kɛ ni ti kɔn tin, la bo̱o̱thkiɛn. So bo̱o̱th tekɛ riɛk ɛmɔ. Mɔn dɔ̱diɛn, kɛn bo̱o̱th, duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ na go̱r jɛn ɔ bi kɛn tekɛ liŋ kɛ na. La kɛn a go̱r nɔ Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn bi liŋ. Cikɛ kɛn bi go̱r nɔ bi rɔ̱diɛn liŋ. So bi kɛn disunity kɛnɛ internal conflict ala gak mi te rɛy do̱r in gua̱a̱th mɔ bi kɛn cak. Kɔ mi thilɛ Nuäär mi thilɛ kä mat in gua̱a̱th bi riɛk bɛ tet bɛ tuɔɔk. So bi kuäär ɛmɔ bɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ bɛ jɛ rial kä ko̱ cɛ rɔɔdɛ bi liŋ kɛ na. Ɛnɔ. So ɛn kuäär mɔ bɛ disunity mɔ bɛ jakä mi ku benefit ni jɛ. So nɔmɔ, la mi ti disunity tëë thi̱n, kä ti tɛ̈r ti kɛ kam ni naath nɔmɔni, jakä kuäär mɔ kä ɣöö te bɛ li̱ep rɛy kuäär kä kɛ ɣöö jɛn tactic dan bɛ use. Cɛ na bi jakä mɛn na ko̱mi mɛn na, bɛ tekɛ ni ti bi ni rial bikɛ mat ni ram mɔ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee na dɛr kɛ ruac. But mi bɛ lɛl ɛn jɛn bɛ na bɛ kɛ da̱k bɛ ciɛ man bɛ kɛ kɛp bɛ kɛ moc kɛ ŋuani bɛ ni kɔ̱kiɛn bɛ kɛ päl yom ca wee lat kɛ wee jɛn jiäkä bi ciɛ man bɛ kɛ kac nhial ni wä lo̱k yɛn randa. So nɔmɔ bɛ division bɛ jɛ create ɛn kuäär ɛmɔ. So nɛmɛ kɛl bä mi cɛ Nuääri cɛ kɛ support kɛ jɛ. Min liɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn leader mi cɛ wä kuäärkä tin jek lätdɛ la ŋua̱ŋ ɛ yɔ bɛ riɛk bɛ jɛ wä ji̱ kɛ kɔr. So dee rɔ ni woc bän ɣöö cɛ dee rɔ dee liŋ kɛ na. Ko bɛ na bɛ kɛ yi̱k avoid. Ko mi cɛ nɛy ti luäk kä cɛ nɛy ti cɛ wä kɛn luäk kɛn kɛ luäk from there. So nɔmɔ ɛ wa bɛ riɛk bɛ jɛ nöŋ. So dɔ̱ŋ bɛ go̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ Nuäär cɛ kɛ bi support. But mi ɛ kuäär mi gɔaa ŋu cɛ kɛ support kɛ jɛ. So nyuɔth kɛn yɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan ci Nuääri ci kɛn kua̱r Nuääri ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛn i̱ kɔn la Nuääri kɛ jɛ. So kɛn ɛ tɔ̱ kɛ nhɔk raan ɣöö bɛ power bɛ jɛ use. Ɛ märä diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn i̱ tin kɔn in kual ruac ala ni kɔn la Nuääri. Tin kual ruac ɛ bo̱o̱thkiɛn ala bo̱o̱th Nuääri. Ɛnɔ ɛŋu kä kɛ a dee kɔn lar ni ɛŋu mi thilɛ kɛ mat mi ci kɛn kua̱rkiɛn ci kɛn rɔ liŋ kɛ kɛ mɔ. Ci kɔn bi lar ŋu ci kɛ rin liŋ jɛ mɔ, but dee kɔn lar ni ɛŋu mi ci kɛn kua̱riɛn ci kɛn a woc ɛ cäŋ kuäär mi ci mi jiäk la̱t ci kɛn bi woc bi kɛn päl thi̱n ɛ duɛk ɛnɔnɔ. Cäŋ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö lätdɛ mi jiäk ba päl jɛ thi̱n. Okay. Nɛmɛ wa jɛn ɛ thil matkɛ, ɛ thil bunkä kiɛ organization mi ca rialikä mi bi naath ruac thi̱n. Ɛ bi kɛn kuäär mɔ mi cɛ mi jiäk cɛ jɛ la̱t ba jiök ɛn ɣöö mi lätdi mɔ mi jiäk. So for that reason ci Nuääri ci kɛ rin bi liŋ. So kuäär mɔ bi dee thi̱n lätdɛ jiäkä. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci Nuääri ci kɛn kua̱riɛn ci kɛn a woc kɛ jɛ. Ko mi ci community mɛ mi cɛ ben ɣöö lat ɣöö ram mi jiäk ba lat ji̱ community kɛn mi lo̱k yɛn raan. So nɔmɔ bɛ riɛk bɛ jɛ nöŋ. So thil mat kɛn i̱ ciaŋ jakä Nuääri kɛ ɣöö ci kɛn kua̱rkiɛn ci kɛn kɛ bi woc kɛ ɣöö ram a gui̱cni ɣöö wa woc ni mi̱eth thokdiɛn. Ɛnɔ mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ min ci Nuääri ci kɛn kua̱rkiɛn ci kɛn a woc kɛ jɛ. Nuääri ti kɛn kɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kua̱rkiɛn ce̱tkɛ bo̱o̱thkiɛn. Ala rɛy cieŋ ni Nuääri diaal thilɛ Nuäär mi kɛn ɛ cɛ bo̱o̱thɛ. Ɛnɔ cɛ jɛ luth ɛ cäŋ ɛ bo̱o̱th mi lät mi cɛ rɔ lot bä. Nɔmɔ bɛ jɛ luɔth. So nɔmɔ jakɛ kua̱r kɛ ɣöö ca raan ca bi mal woc bä kɛ ɣöö luɔth kɛ jɛ nɛ diaal cäŋ lät ti cɛ rɔ diɛn lot. Ɛnɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛn mi cual kɛn ɣöö la Nuääri kɛn a guic ɛn ɣöö thilɛ kuäärdiɛn mi ce̱tkɛ kuäär ɛmɔ cäŋ lät bet cäŋ lät ti jiäk. Bi Nuääri guic ɛn ɣöö cäŋ mi kɔn woc kɔn ci kɔn kuäär mi ce̱tkɛ jɛ ci kɔn bi jek. So nɔmɔ mi thil rɔɔdiɛn mi guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee la wä gua̱a̱dɛ la ŋua̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ mi gua̱a̱m bi tuɔɔk. Ci Nuääri cikɛ raandiɛn cikɛ na woc kuääriɛn mi ca kuany kuääriɛn la jiɛn ɛ kä ruaadɛ. So jɛn ta̱a̱dan thi̱n mɛn dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ca kuäär ca ja̱ woc kɛ jɛ. Sometime dɔ̱ŋ guic ɛn ɣöö run mi ca woc tëëkɛ riɛk bä ben kä dɔ̱ŋ ba wä pɛ̈th dɔ̱ŋ ba wä la̱t ɛ jiäk kɛ ɣöö cä kuäär mɔ cä lɛl cä lo̱k. So nɛmɛ la Nuäär bä kɛn dual kɛ ɣöö dee kɛ nɛɛkiɛn ɛ dee kɛn kɛ woc kua̱rkiɛn. Ɛnɔ mɛn dɔ̱diɛn raan a guic ɛn ɣöö mi ca kuäär ca jɛ woc dɔ̱ŋ dee rɛ dɛɛk dee jɛ nöŋ dee rual dee jɛ nöŋ. So kui̱c ɛmɔ ba ram ɛmɔ ba jɛ päl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lätdɛ kuäär ɛ yɛrɛ jɛ lɛl jɛ di ɛ mɛn mi ci ta̱a̱mdɛ cɛ thuɔ̱k. So kɛ ti̱ti̱ kɛn ɛ kɔn tin go̱r ɛn ɣöö dee tiɛm kɔn mi nhiam ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci kuäär cɛ rɔ liŋ kɛ nɛɛkɛ ɣöö jɛn go̱r ɣöö bɛ ria̱ŋ bɛ kuɛn kɛ mɛn ti ŋuan. So cɛ go̱r ɛn ɣöö kuak tɔ̱tɔ̱ bikɛ ɣöö raar. So jɛn cɛ bi communicate kɛ ni tin kɔn la ŋu ni ti kɔn in kuɔl ɛ bo̱th. Rɛwdɛ mi naan can ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱dan dee Nuäär. Nɔ derɛ kuäärɛ derɛ jɛ woc ala mi tëëkɛ kuäär mi lɛ ti rot yɛn lot dee jɛ woc. Duundɛ ci Nuääri kɛ lät kɛ dee ti kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ kui̱ thil matkɛ. So nɛmɛ jɛn an go̱o̱r dee tiɛm nyɛ bia tek mal.